tollitis? Hic est. Apolline, ergo tanta sacrificia parat humus. An alius nescit in celis deus? An similis ergo magus? An Juno, Venus, Diana, Mars, Vulcanus? An superum potens caput atque princeps turni vestro indigent? Quibus rem consecramus, aut si fere bis, nullusque nostris locus aut templis habet, aut solus nescat, Apollo sit in templum suum indicat honori. Genitor, hunc magnum deum venerator, et ego viveror exemplo patris. O care, quam libenter offerre milia pectusque, si tu, Apollo, mihi meus fores! Dilecta quid me Zephyrae permissa est vis, honore magnum dignor, at novi plene extorsit ista nimbus in hyacinthum amor. Sed in sorore comitem nunc genitor venit. Dignate, num parata sacrificio hostia et ignes? Ecce genitor, ad notum omnia parata, praestollantur ad ventum tuum. Bene, ergo succendatur a flammine focus, et dure plurimo vara praegravis quemat, fumusque sacrificantis in nubes eat. Hoe, genitor, atra nube tempestas minax ingruit, et omnis glomerat huc nocte polus. Adeste, longioris impatiens more, Apollo tus et hostiam a nobis petit. Fugiet at ista saeva tempestas preces, et blanda facies solis his iterum plagis redimit. Agite, fundite et me